Datblygwyd yr adnodd dysgu hwn gan Helen Lambert, cofio Dementia Training, mewn cydweithrediad â Gofal Cymdeithasol Cymru ac Addysg a Gwella Iechyd Cymru. Ynddo, rydym yn rhannu cyngor syml i gynorthwyo pobl sy'n byw gyda dementia. Does dim o'r wybodaeth hon yn newydd. Casgliad sydd yma o rai egwyddorion y cytwnwyd arnynt yn gyffredinol allai helpu wrth gydnabod bod pawb yn wahanol ac na fydd dau berson a dementia neu brofi'n yr un ffordd. Mae gosod pobl gyda'i gilydd a'i galw'n debyg oherwydd diagnosis yn anghywir. Mae defnyddio iaith negyddol, fel rhywun sy'n dioddef o dementia, ffwndrus ac nid yw'n hanner call, yn gwahaniaethu ac yn anerbyniol. Mae pawb yn wahanol a gwahanol sgiliau, anghenion a gyfynion. Fodd bynnag mae rhai pethau y gallwn ni ei gwneud sydd fel arfer yn cael eu hystyried yn arfer da wrth gynorthwyo pobl sy'n byw gyda dementia. Felly nid yw'r adnodd hwn yn gyfarwyddyd, rhoi gwybodaeth yw'r nod. Mae'r pwyslais yn bendant ar y gwahaniaeth y gallech gweithredoedd ei wneud wrth ddyfalu am bobl â dementia a'i cynorthwyo. Byddwch yn gyfeillgar a dangoswch i'r person bod ots gennych amdanynt, trwy fynegiant eich wyneb, osgo eich corff a thôn eich llais. Os ydych yn gwisgo eich cyfarpar diogelu personol ac mae peth o fynegiant eich wyneb wedi ei guddio, bydd y ffordd yr ydych yn dweud pethau'n fwy pwysig, bydd pobl yn clywed cyfeillgarwch yn hôn eich llais ac yn gweld gwen yn eich llygaid. Dechreuwch yr arferiad o gyflwyno eich hunan bob tro yr ydych yn mynd at y person. Ystyriwch ble rydych yn sefyll neu eistedd. Nid ydym am sefyll dros bobl neu hawlio ei gofod personol. Bydd pobl yn profi nifer fawr o wahanol symptomau, gan ddibynnu ar y math o dementia, sut mae'n dementia'n datblygu ac ei personoliaeth. Bydd y rhan fwyaf o bobl yn gwybod bod y cof yn ddiffygiol, ond symptom arall sy'n cael effaith sylweddol ar berson â dementia ac sy'n cael ei anwybyddu'n aml yw newid o ran golwg. Oherwydd y newid yn y maes gwelediad, bydd yr hyn y gall y person ei weld yn gyfyngedig a bydd yn colli ei golwg ymynol. Wrth ystyried ble rydych yn sefyll neu eistedd, ewch at y person o'r blaen, o fewn ei olwg, ac unwaith mae'r person yn gwybod eich bod yna, symudwch i'r ochr. Defnyddiwch yr enw sydd yn well gan y person mwyn denu a chynnal ei sylw. Mr Knight, James, Jim, Sir. Osgowch ddefnyddio termau annwyl, oni bai eich bod yn gwybod bod y person yn ymateb yn dda iddyn nhw. Peidiwch â thrin pobl â dementia fel plant, trwy ddefnyddio termau fel merch da a bachgen da. Mae'r rhan fwyaf ohonom wedi cael ei dysgu i egluro popeth yr ydym yn ei gwneud pan rydym yn cynorthwyo pobl ac i'r rhan fwyaf o bobl mae hynny'n help. Fodd bynnag, wrth i dementia ddatblygu, bydd dulliau cyfathrebu'n newid, hyd yn oed yn y cyfnod cynnar. Efallai y bydd pobl yn cael anhawster deall rhywun yn siarad a byddant yn dibynnu'n fwy ar gyfathrebu heb eiriau. Gall negeseuon pwysig gael eu colli wrth sgwrsio, felly siaradwch lai a defnyddiwch eich geiriau'n ddoeth. Gorbwysleisiwch unrhyw ystymiau wrth i chi siarad. Bydd eich ystymiau'n fwy pwysig nag erioed os eich wyneb wedi ei guddio tu ôl i fwgwd. Rhowch ddewisiadau go iawn i bobl drwy ddangos y gwrthrych yn hytrach na dweud y gair yn unig. Os na allwn i ddangos y gwrthrych, gallwn ni ddangos llun o leiaf. Cyn i chi ddechrau gwneud unrhyw beth, eglurwch bethau mewn ffordd syml. Gwiriwch eto bod y person wedi deall yr hyn yr ydych yn bwriadu ei wneud a gyfynnwch am ei caniatâd yn gyntaf. Osgowch ormod o gwestiynau sydd yn gofyn am ateb cywir. Yn lle hynny, ceisiwch ofyn i'r person adrodd hanes, enghraifft, dweud wrthai am. Mae hyn yn gychwyn ar sgwrs ac yn caniatáu i'r person ddweud yr hyn y gallan nhw wrthoch chi. Gwrandewch yn ofalus ar y hyn mae'r person yn ei ddweud wrthoch chi, gan ddefnyddio geiriau, ond cymerwch sylw hefyd o'r dilltu eiriau o gyfathrebu a sut maen nhw'n mynd ati. Hyd yn oed pan fydd geiriau ar lafar wedi drysu, gallech gael synwyr o'r hyn mae'r person yn ceisio ei ddweud trwy ddeall rhai geiriau allweddol. Weithiau bydd pobl yn siarad o gwmpas gair coll ac yn ei ddisgrifio. Chi'n ei wisgo ar eich arddwn ac mae'r dweud yn amser. Os ydych yn gwybod beth ydyw, gallwch chi ddweud y gair wrthyn nhw. Oriawr roeddech chi'n ei feddwl. Weithiau bydd person yn methu mynegu ei hunan yn rhwydd, ond yn gallu cyfleu ei deimladau trwy regi. Ceisiwch beidio cael eich pechu,
nid rhywbeth personol fydd hwn. Efallai y byddwch eisiau cydnabod yr emosiwn. Chi'n grac, mae'n ofn arnoch chi. Ni ddylen ni roi stŵr i bobl am regu. Gwnewch eich gorau i reoli eich ymateb eich hun. Diolch am eich amser wrth wylio'r fideo hwn ac am bopeth yr ydych yn ei wneud. Gobeithio'n fod hwn wedi helpu rhyw ychydig.